Shalom, salama' melambi'. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya Jemaat Betlehem Tarakan, lan te allo Senin, tanggala' 5 bulan 6, 2023. Ma'rannuananki' kumua lan te melambi' totemo kita sola nasang lan misa' a'gan kaparannuan, belanna mamasena Puang tu tontong bang payan lan liu mintu' katuoanta pantan simisa'-misa'ta. Dolo jomai la umbasaki' sia unnannungki' kada maserona Puang, la mendadi misa' garonto' katuoan tu la umpanundu'ki' lan unnolai te allo iate. Maikomi ta palaku pa'tunduan sia tama'kurre sumanga' ullendui passambayanganta, sambayang. O Ambe' mamase lan suruga, lan te melambi' totemo millikkan sisola kaparannuan kapua, belanna tumba iatu mamasemi tu tontong bang mipapayan lako kami sola nasang. Payan lan te melambi' iate ma'dinkan mipamillik melo, angki ma'din untammui te allo ba'ru, allo pa'kamasemi. Dolo jomai la kilolangan te katuoan lan te allo iate, kikamali' tu kadammi la mendadi garonto' katuoangki, la umpanundu'kan la unnolai te allo iate. Apa kiissan sia kikanassai Puang kumua kami te torro to kasalankan sia nakabu'kan tu mintu' katangpalambiran. Iamoto kirampo jio olo mala'bi'mi. Mengkamoya mati' kalemi kumua kamu kirannuan la umpassakkekan ullendui Penaa Masallo'mi, angki ma'din umbasa meloi sia unnannung meloi ondong piraka la ussoyananni te kada maseromi lan dio mintu' allo katuoan tu mikamaseangkan. Ma'kada-kadamokomi o Ambe' mamase, belanna sakka' sia sadiamokanna umbasai sia la urrangi tu kadammi. Umpotete anik kaboro'mi Puangki Puang Yesu angki rampo sambayang. Haleluya. Amin. Iatu pa'basanta lan mai sura'na Ayub, pasala' 38 angka 21 sae lako angka 30. Ayub pasala' 38 angka 21 sae lako angka 30. Kadanna Puang susite. Inang la mutandai, belanna attu iato munii dadi sia makambangmo tu bilangan allo katuoammu. Mulambi'moraka tu bilik pangrampunanna ambun makko? Sia mutiromoraka tu bilik pangrampunanna uran batu? Tu kunannammo attunna kapussakan sia allona kasirarian natananan ra'. Umbara nanii tu lalan lu lako inan nanii arrang titale', tu nanii angin lu dio mai rampe matallo sisarak-sarak dao kuli'na padang? Mindara ungkalii tu kalo'na uran kamban sia unggaragan lalan lila kila'? La umpasaean uran padang tang dipa'tondokki sia padang aa' tu tang natorroi tau. La umpemalompoi padang pangallaran sia padang lo'bang, sia umpatiballa' lolona apa mentaruk. Denraka uran keambe', ba'tu mindara undadian to'dona damo'? Mindara pa'tambukan nanii tassu' tu uai makko, sia ambun dao mai langi' mindara undadianni? Memmakkomo tu uai susito batu, sia sikandemo tu mai baba tasik mandalan. Amin. Iatu la mendadi garonto' pa'nannunganta lan te allo totemo, iamotu dikua, denraka uran keambe'? Apakah hujan itu berayah? Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Ianna lan basa kimia, iatu uai dikua umpokadai hidrogen dioksida ba'tu dipekondi' dikua H2O. Sangulele ma'rupa tau ungkanassai kumua tae' tu katuoan ke tae'i tu uai. Iamoto natorro mapahangmoki', ke narampoiki' kaselangan belanna napoulelean to umpassikolai kumua den duka tu disanga krisis air. Rimpi'na lino tu bu'tu belanna sapa'de-pa'denamo tu uai dio ba'tu pira-pira ino. Biasamo dirangi tu kareba tang melo kumua sisangattu' ri pealloan anna sumarromo tu tau dio lu ba'tu pira-pira tondok. Nadandan nasang tu nata'painna mata diona te uai. Uran batu, uai makko, ambun makko, sia damo'. Den attu anna mendadi ambun dao langi', mendadi uran batu, mendadi uran lolong diong salu, mendadi damo' dio lu padang, mendadi ambun makko, mendadi uai lolong tu mangammak rokko padang, nairu' patuan sia torro tolino. Membalinna a'ganna ma'din taissan umpahangi. Apa ianna dikua mindara umpadadi, tae' senga'na tu la tapebalianni sangadinna la takua Puang Matua. Tae' nakeindo' sia tae' nakeambe' tu uai ba'tu uran. Susimoto nala dikua lan basa kapatonganan kumua, diiru' anta tuo, dipendio anta masero sia masannang, tama kurre sumanga' langngan Puang tu umpadadi. Siulu' tu dikaboroi lan Puang, ianna den tu tasanganna to ma'pamanta', kilalai kumua susi bangsiaki' tu tau iato mai, torro to malakuri. Tae' kuasa sia kamatotoran dio kaleta la umpaden ba'tu la umparenta uai sia uran. Passanan ri dio kita tolino, la umpake meloi sia la ungkampai, umpa'inanni kumua anna tontong masero sia ganna' la dipotuo sisola mintu' pa'padadinna Puang. Melo ke tontongki' ungkamangngai sia ungkurre sumanga'i tu uai. Tatontong duka mangando lako Puang kumua anna sanginaa tu mintu' ma'rupa tau la unnurusu' tu mintu' pa'padadinna Puang. Amin. Siulu' maikomi ta massambayang. Ambe' mamase lan suruga, kikurre sumanga' tu kada maseromi tu mangka kirangi. Pamatoto'mokan kitontong ma'kurre sumanga' diona mintu' kaboro'mi, ullendui te mai mintu' pa'padadimmi, tu mendadi misa' rongko' lako kami sola nasang. Sia kamaseikan angki sanginaa, la umpakei sia unnurusu' meloi, angki tontong rapa' sia matoto' umpudi umpakala'bi' sangammi. Lan attu iate rampokan ussorong mintu' katuoangki susi misa' anak-anakmi. Lan lu mintu' a'gan kikanassai kamu umpoissanni. Iatu lanna kamalamman batang kale, o Puang, kamasei, ammi pamatoto'i sia pamalekei. Ma'ondonganna tu lanna kamalamman kapatonganan, da ammi sa'bianganni. Tontongkomi umpakilalai, ullendui mintu' a'gan tu nakalo'na pa'inaammi. sangsiuluranki tu lan kamasussan. Narampoinna a'gan ma'uai mata belanna kaditambainna tu to nakaboro'i lan mai alla' pa'rapuan. Ma'rannuanangkan ammi pamatoto'i sia pakatanai. Ten duka to tu sangsiulurangki tu lan a'gan kamabandaran katuoan belanna bencana longsor. Kirannuan anna kamu duka la tontong umpassakkei sia la urrondongi anna tontong ma'passare mati' kalemi. Sia buda a'gan mabanda' tu natingayoi anak-anakmi. Kiissan kumua lan tu mintu'na to ma'jorenkomi. Angki ma'din ullolangi te katuoan lan kapa'rannuanan mati' kalemi. Ten duka tu anak-anakmi tu lan kaparannuan, belanna ma'rupa-rupa a'gan. Passakkei anna tontong ma'kurre sumanga' sia tontong tumengka melo lan te katuoan. Passakkei tu mintu' kaunan maringan lentekmi lan te kombongammi ondong dio lu mintu' inan. Dennopa angki tontong bantang sia ponno kaparannuan umpana'ta' pa'kamaya, anna sangammi tu tontong dipudi sia dipakala'bi'. To ma'parentaki sia tondok tu mikamaseangkan mangandokan ammi passakkei. Iamote tu kurrean sumanga'ki sia pangandoki, kiparampo mati' olomi umpotete anak kaboro'mi, Puangki Puang Yesu. Haleluya. Amin. Angge indemoto tu kasipulunganta lan attu iate. Salama' ungkurre sumanga' sia salama' unnolai allo kamasena Puang. Takanassai kumua Puang Matua tu la tontong umpassakkeki' sola nasang. Shalom.